Terang banget ya malam ini ya. Iya. Bocah ngomong-ngomong pada kemana ya? Ya ntar bocah pada kesini kumpul. Biasanya di malam sini. Oh, si Jono noh. Iya noh. Buan aja lu, Red. Iya Jon. Red, kita ke taman yuk. Ngapain sih Jon? Taman mah kalau kumis banyak udah pacaran, kita ngintip yuk. Mau Yuk, lu? yuk. Yuk, Red. Aku segan ah, ini enak banget badan gua mau di pos bagian sini dah. Ah, norak lu. Yuk, Red, yuk, Red. Apa ini si Jono kayak bocah ngintipin orang pacaran. Ay, lu sendirian bayar, ya? Bocah orang kemana? Ya. Oh, di taman Lapangan Jaya. Lu mau ikut? Orang pacaran. Ikut Joy. Ikut coba ya? Kan boleh enak banget Joy. Terus? Jual aja dah. Sendirian? Pakai pos aja bagian sini dah. Udah dari tadi? Iya udah sekali. Yaudah, tinggal ya. Iya dah. Jalan. Ah, sendirian baik gue di pos dah, sepi banget nggak ada orang. Dan gue balik dah. Lagi mana ini mas? Iya, ini. Ya, Red. Yuk, yuk. Kagak ada Red, hilang Red. Ini ya. Ngumpet kali Jon. Iya, Red, kita cari Red. Yuk. Red, kagak ada Red. Kemana ya Red? Oh, kemana ya? Itu dia Red. Tapi kok loncat-loncatan Red? Jangan-jangan bukan orang kali. Apaan Red? Pocong. Red, kita parani Red. Ayo. Kita berani diri Red. Bener pocong Red. Iya ya. Tapi lompat-lompatan situ aja, mantep di situ aja Red. Iya, kenapa ya? Iya Jon. Per kakinya kali Jon patah. Lucu juga lo kalau ngomong, masa pocong ada pernya sih Red? Bang, ini siapa yang naruh punan di sini sih? Red, pocong pakai nanya Red. Iya. Cong, ini mah dari dulu emang udah ada pohonnya Cong di situ. Yang bener apa Bang? Tadi saya lewat sini belum ada. Lu tadi jalannya merem aja kali Cong, apa nggak ngeliat itu ada punan? Tolong Red, ini di jalan Red. Angkat Red. Makasih ya Bang. Iya Cong. Buset, hilang Red. Iya, kemana ya? Hilang kemana ya Red? Iya ya. Tadi dia nabrak orang, kenapa gak ngilang Red? Iya. Kalau dia geser ke depan kan bisa lompat lagi deh Red. Iya. Pocong blow on tuh Red. Iya. Red, gue makin iseng banget nih. Pulang aja. Ayo. Kita, Ren. Ada lagi, Ren. Ini, Ren. Bocah lagu-lagu apa ya? Udah ganteng ini pakai pada lari. Jono masih ready katanya di taman. Mana dia ya? Cewek itu. Ah, gua godain ah. Neng, sendirian, Neng? Apa boleh abang duduk di samping Neng? Pocong ya? Iya. Aku takut. Aku juga. Aku pengen pingsan. Jangan, aku aja yang pingsan. Loh, kok pocong yang pingsan? Kabur ah. Sialan mah. Bukannya ngintip orang pacaran kita, Ren. Malah ketemu pocong, suwe banget. Tapi pocong kagak bisa nggak bisa ngilang ya, Ren. Lompat-lompatan banget itu punah. Tapi serem-serem imut, Red. Pocongnya, Red. Iya. Ngomong-ngomong culek kemana nih? Balik kali ya? Iyalah, kan kita tinggalnya udah lama si Julai. Ah, PA lu pada. Kata si Julai katanya di taman. Gua nyari ke sana kagak ada. Ya emang gua ke taman, Joy. Ternyata mau ngintip orang pacaran. Ah, malah mau ketemu pocong gua, Joy. Nah, sama, John. Gua juga ketemu pocong di sono. Lu ketemu juga, Joy? Iya, Red. Gua kira cewek duduk sendirian. Pas gua paranin. Pocong, Red. Agak pingsan lu, Joy. Sebenarnya gua mau pingsan, John. Tapi gak dikasih sama dia. Malah dia yang pingsan, John. Bener kan? Emang tuh pocong-pocong blow on, Joy. Gue juga tadi, Joy, begitu, Joy. Lagi lompat-lompatan bae depan pohonan. Gue pindah mah pakai ngilang, Joy, itu pocong. PA tuh pocong, blow on. Udah, John, ya. Gue pulang, John. Ikut sama lu.